Mandai amsaini Patni Bazaro diesel Banki sanai manya ngai bolai mani social media rago awai ungjak o party mungo kok phirokka bullet ni boma dinarani deborma bo dugan sabaijaknai sojoli debormani kok silta mano ereng hini saka tai bini rajniti career no down khiklaina bagino o chukli kok silchaka hnai kok phiroka Pati mungo sojoli deborma kok silchamani puila khanawi nebeji chini mangpliwo yang makaron kai Boro bullet ago bono para bullet ni sinuwa bung soki jeri buma kai tibrama thani dina deborma bu phane bu mong borun deborma borok sinara diesel baki san pai mani iba jeng rohliya diesel lo baki phalya hani saka thana baben sau seng do sudo diesel ni problem protham kaino ga wasion nok ni rod na hare yang anchalan so osimo nong khala nungna bisi lai tong nungan diesel baki hoya angkhora khone pura direct dugan bisingo hapka dugan bising hanga amu gi pegin khai tong thom are ta ma kokse babsini ama jengno diesel baki hoya khain de jeng nungba rod bai phai bujangna ne joto customer bai jeng diesel baki jekun mani baki hoya khain jeng phai bujangna kalai khinan saka nga bai ko rubber khogoi phalo area ni rubber je tong ko phalo ro ani sawo ga kai ponji mane kono ko kore jo bono ne kono ama kono communication jikari आज अंगमन problem ni kokun bang kare dosta gaya nglotam kha sunora hoje bui wasana jotto na pura sun kun mate thana yo thana police opposition protection family thana thangi bui kha pura jengam ani tabu doctor medical report tongo sono doctor bokhro bukha khakal blak thirka dugan mane oden kama khasine rangbo 30,000 haima to kama kha sinor jeng prai somanya ma hagi kalang jeng sin dugan mungsa panang ya agi bo ambagai mane oden kama kha bor oden khogba kya on tai ganin sinum kha an sinimong ang dugan malik an bung sojol deborma Yang sojoli deborma silchaka 7 tarik ni horo dinarani deborma nogo tongtutui rubber sikok hnei kutubo tai ulo kokya lamia basla phai dugan sabayo rod tubui phayo dugan ni rang 30,000 tai phalnok ni dam ni manirok kamakha thanao habibo bukha hnei silchamano ereng kok tatal hnei saka tini kok tirplano pati monotui sana thangai dinarani deborma abo ba bongni dogano tamo bose ke rangtong dogan si jaga thamo buise boro sai kyasi ko pasa lai kobang ma boro khitang tang lai ga aro ki bongni rangki dogan buk sawo da kalang thana ba borok si sagya bahai kele bongni je nukmani borok si sagya bahai kele dogan mani khokha ba abo rokon ka pura mitha অপমান abo ani image no kharap khaina ni nayo abo to jahate tangkun korona bang kharap khaina ya anobo kharap chini bono kharap khaina ni tangkun busukang bisalo so banglai thana nangnai karon bumo bu hana ama babu hainu go bin babu no balance so respect ri cholibo boro bahanya ro ma dera o somoyo ma dera layo acha और कहे कक तंखो जे डीजल फालै नरक जे आगि रगो बडा पाइलै तं बाकी रग नालाय तं आगि खेरेरे तांग बो खेब करिया नि हिंकाबा तांगिरिया अब तो साइमान थांगिया बबो हमेशा ना डीजल फालो सुआग्र फालै दंग डीजल पेट्रोल बेक जतन मानथोग दंग बिन दुकाना ग्रोसारि जिनिस सब मानहिं दंग जराय रग आरन थांगै पाइलेयो आको अब खेलिगेल दा अब Public no saiman cina abu ki legal da khai tangka unlegal da khlai tangka apna apni sangma dumi bo apni sung bisa khai ne di abu ki legal dang tangka na license danang da na ki license bore suag ro khalmani sung ko nuk jago kaisa counter mana ni kai onek ko khlai ni nang policy gom to counter sara na au bahar bising chini para bising rong bazar to khalayo akolayo hai kono oba he adino ka gi to pai nya haro bagi na haro kan choi lai tong ka dino sili tar ka sen bagi ta mong la ke somle bo la si jakha agi sina hari tomal je somoy ko ka phun ka ken jing boro bo kan jing ro bra din ka dino ta mong la ke se na nor ko ro thairak to tong bong na gi ni ro ko no ro thairak ko re abo hai ko no ro thairak ko re agi baki rok na hari chawo song ka je baki rok na haliya bine aro bo baki rok na haliya নগর পাইছা ওটা যে সেপানো হংকাই গোপর কইছো তাই অন্য কোন কারণ তুই নং পরিবার বাই খেকলাই যা রত রাতং খেকলাই যা আবো খেকলাই যা তো করে যেন আগে কি খেকলাই মানে কে ও দ্রাক্ষ নি ব্যাপার খেকলাই যা গতং
যেহেতু আফরু এক সময় রাগ ফালিনাই উঙ্কই চংফুরু রব এই আফরু রব ব ফালি চং চিনিবো সারাব রাগ দি গদালখা তাই কেসা বরিনিবো সাবো গদালখা তাই কেসা চালানিবো সাবো গদালখা লাইয়ে আফরু রব কিসা আগলা যাব তখন আবো আংবো সাংও তো বড়া নাই আবো কি লিগ্যাল ya da abo আপনি সঙ্গে মাধ্যমে দিনো সাইমান ছিল পাতলিতো এই অবহান সুনাং সিতুন হামবাই Koktoma awai mungni barja hnai jesabo patimung ungkhe babaisa simi news phunugya kok Tripura aboni bagino tini kokthumna thangai babai ni kokthumno norno phunukha o patimungo diesel banki phali manya tai banki sanai manyani lukubuskango sajakma bai lasijagoi no thangnai 7 tarik March horo chirik mokoro rifliklai mungni hai kotor fer nukjakha tumungno khoroksa nokni samung tangnai cherai yakungo thui chachar rukhe nugyakhe o patimung ongla khamun hai himyo khakamung lukorogni tabuk o yakung rasik jakdai cheraibo minor ongma bai buma bufasong kok sarna motung jaglia bahai khe rasik jakha o patimungo bini yakung phiaba kamio eba hatio nokgana noksanogari tonglaima ba kok banglai no mano phiaba abono thamok lainani mutual ungnani nangthai yang dinurani mutual ni kok sapano bazar committee ni bisingtui sojoli no mutual ungnani sahormani ungna gosilia kuchuk beramni lamatui eba case ramani bisingtini solution ungnai hnai samabai Patni bazaro o nok khungnui khungsake illegal diesel phalnai tai khungsake paina thangnai eba garage dugan renai borbo phalnok dugan ganang no borni bisingo o patimung baino tabuk Thom onglaijak Patni bazar tamni hinba hatini committee rokbo hatino tongkachang nargna naifano sojoni deborma song go mutual na gosia bagai yakari relaikha norokni bising jesapano onglaisidi hatini tai barja korei hnai tabuk naithai police o patimungno bahai khe tackle khlai amchai naithok ke nargno tongkachang nargno abno nasilai tongo lukurok